Obono ino kini resap kering rok mai borok motom ilang mani nang hotel nang lak kaisar mada mano jotto mani phalbai na asal rok lekan nai 25-30 rok lekan nai abo sudo mai simi khapangni takotai bukhuksong rangchak hoki tui satungno phikung halangoi o mukchak bosong rok hogni habara kolok laimani bador mas layoi asin tal bador tal layoi asin tal phaioi Lokhi Pujani sungsajak talni pohor bai gari ngo asugoi hik saikanai sal rangchak hogoi tei satung halangmano share khlaimani o gari o hugo jora gaisao huk tanfuru rokfuru sokfuru busutui tung busutui phikung kham ang onubab khaimano ang saimano angbo huk khlaisarani bosaba obo hai charono obo hai gairingono ani maphabo kathang tongfru ani maya ganang bopha salangmani hugo mutai mutai makhayo mutai kosta mano mutai mano tini obo hai ruksawi ruksaja kokthayono o gari ngono borok hiksai asin talni punimani talni pohor saharja jorao khaksangmani o hugo maitang lopsaja rangsa haising sajago nuhurui jeng hablayan bisingo mai gola kotor nuhuru bisingo lekha tongthogo borok tongthoja kana jeng bising kisa hablainai jeng obono kwsrangni kaham kwsrang tamungni bwthai khabani jahotai bukhuksong orok nukhana obo kaya hampano 2 kg 2.5 kg kau obo kg hisab phalayo tabuk jengkhai bwthai hisab haibla na dakata jengto bwthai hisab na bwthai hisab phalo phiaba dolibo thangka hangkai Agartala rogo hangkai obono rakhagoi belep hisab phalo khabani jahotai bukhuksong abo borok haino jani ja ajimungni lamaba obo haikena sing makhlai o mai busuk jortei kahamno dungman hono o mai rokno no chini okra rok mukchak bosarong agi chalainai banji phema ganangba tabuk bo huk ha khlai tongmano borok krak aro mai order bikha tai omono kai khoptek hinla na obo hangkai dingra buya langa buya khoptek maikani ansete sikon mane dal bidal chini mukumo angagini saka khoptek tongo nini langa tongo nini tamne kaniya tongo eba dingra hangaba hu langani sete se kotor obo haikena obo to pungsuye ko mo bunai jeng padatan kok selaina jeng waire wai kreng thaini hukni habara kuluk tonai okra chakra jek songbai korungo kokthai tlang layo awai layo
abo tamoni bagui जों tini obhai ma khalai waria bai hukno tamoi ma phunuk oboni asol nangkukmani kokthai hingkai o huk jebabe जों मानव जीवननि समाजाव पुइला माफा बोसा बुतुइ यागल माफाबो ब्रिसि बुरां माने यागल बुसि बुसु सावो o बोसा बहायनो abono ruksaoino busi busu salango tik huk bo bहायनो पुइला huk ngo यागल bo hatalungo sorry hatalungo puila huk ngo hatalni pore यागल haping chawi thango obono o Tripura hasteni mukumu kothoma o huk yango rangchak Tripura hawo sungsajak rangchak hai maitang lob lob kumun zoom khaina hanna bagui koine yang Bangladesh rangno obo o mai oboni bagui choba o mai ni bagui no walaimung sanlaimung seglaimung o mai ni bagui no lagma bo harilaimung lagma bo sistemung haini bagui no जों chawi banchini ni bisingo जों bo haino khobjago jib jati aboni bagui no जों o hugo gobangma dal bidal manthogo je chamani manui obo simiya khabani dakhotai bukhukchong o Tripura hastebo je mukchak bosongrok jora kaisao जों jotono huk khlainai o hukni joto manui khani no ruksawi no tini bisi kodokma sekang chenglai phaimani orabo chini mukumu hukumu klai tongrokmani जों abono sotoroni tisarani chini chaitong tongo yakhaiba abo जों joto palkhe masai tongnai singo hukni je o hukni sino chini sinimung o hukni no chini rwchabmung o hukni no chini kanmung o hukni no chini tuimung o hukni no chini lob salaimung o hukni no chini phunuklaimung o hukni no chini mosalaimung orabo jotono khursaono khabani dakhotai bukhukchong tini जों nugui mantongkhana ang je tangmani abo khamka obo prakritik ni sar bai hamchajak chawi bo bemar bemok wngya nini जों je thok chalaimani thok phulaimani obo hangko shipping khabani dakhotai bukhukchong o shipping ni yakul bo chini oro masinga bojora mosok khakulu chakumura thaisumu dorompai sosa obo haike no dal bidal manui no nugui mantongna oro chakumura bedek tamnai bosok busuk kahama khe khwrangchajak obo no o hukni kothoma khabani dakhotai bukhukchong 5000 bisini sephano sikang chini okra rok jora kaisao pherang chati krini molo मानव जीवन समाज digital ungui mayani jorao chini okrarok okrajuksong mala phanganang buphambai chati musinglangmani oroni hoitino o kokthai koktoma abono digital ungni tabo current nini pherang chati rok mui khabani dakhotai bukhukchong hukko maislui khusului hoklaina bagai gari ngo kawi chini je mukcha bosani bisingo hukni hapara kuluk tongnai rok obo haikena borok bisa huksao bisa mai hoklaio phiaba tabuk hamia asuk agini hamai rok जों o tabukni rwchap kwrwng rok rwchaplaimani tabukni musuk kwrwng rok musuklaimani tabukni je swikring rok swilaimani tabuk bo o hukumu mukumu no sotonai no swi tongo o hukumu orni hoiran thango khabani dakhotai bukhukchong जों uyango khai rabai khana mai जों kwrwnglaiono orabo hukni je nokphang tongo abo busuk tam mangkha mai busuk mangkha tam tam mangkha जों nailainai puila huk chamani yagolo khumguntu hinui tongo o khumguntu no chini mukchak bosani bisingo bwrwi siklarok bisi bisi sikangni sikang abono yakung musileui yakungo alta swnambai phulaijamani
abo hoino dehar sakbang sajolai tonglayo abono digital khaino tini altango o huk garing sakao maisili khisli hokalani phayai wasungko dognono pressure cooker bo snammo khabani takhatai khuksam chini saina kai sairanda angkha nini kabangma nini somoi hingkai ba taibo digital ni tak bisingo nini konel rok mbai kha tam rok mbai kha hingka kai obo mui masing jum khaina na mai kone bari ko bele sikala mui masing bufang hamsai phemani jora obono no chini resap korino lop side resap mani hapingo khoklen khona puru nasing di datamo erpore yang মানে কমাংমা দাল বিদাল মুতই মাইয়া করে অরনে হইতে ন চিনি সামুং হুকুমু সুকুমু যতন অরনে হইতে সতন যাবো খাপানি কথা বুঝছেন আবাইনো जों অহুগনি হাপারা ক্লক তোমায় লুকুরাবাই ককমা সাবো মা খুরসাবো ওয়ারি মা ফুনুগো বাহাইকে হিমালে চিনি যে নেক্সট জেনারেশন তাই সিং আসাই তমনি অ 5000 বিসিনি সাপানো সেকাং চিনি রাজা মহারাজারক অ হানো শাসন খাই তংফুরু তুইদুল তংফুরু বরনে মুকুমু হুকুমু ব অববনে সতন জাগলাঙ্গো অরনে হইতে ne বরনে মুকুমু হুকুমু খাপানি কথা বুঝছেন हानि बागै जों जोंनि सेराइरावनो तामो मान जोंनि नेक्स्ट जेनेरेसन रक सिना नांगौ अबनो तमुं पखा अब तमुं कामाखा हंगाय जोंनि अ मुक्साक बसं अ हास्टेबो करि फानो करिनि समान नङै थानाय बाहायके हिमालय लाइबुमा इतिहास अ हुक बाय जतन सतन जाक खापानि जाबाथाय बुझों दाबो हुकनि हापाराव कलक तनाय मुक्साक बसनि बिसिङाव खरंसासिन थाखो खरासे मुबाय खरनाय दादा yang फाइगे देखिसा जों माइके कौसा लागेना जों बरक न लगेरि फायो अब हाइगेना बरक जों लगेरिबो आं बुमुं खाने संतोष कुमार मौसम बेसे बोसोर ओंखानो हक्सा माने जे आं आजै फेरनसिबे आजाय फाइमनि सिमिन हुले खायमाने अच्छा हुगो ताम काइनो र हुगु खायमाने खाय मोसरो पान्थक रो खाय उइमाइसें खाय माइसेंआ रो सिपिं रो जाकुमारा खाखलु जतन खायो अब कोनो सारतारिया ना हमना सारिया जोंखाय रो कुनु सार नांया आना हमतना हाय ना हम ताम माइनि देवबो मखाय माइ कर्म बुमुं खाय माइ कर्म बोसोराव मान खातालाय हुग बोसोर खायमान ना हुग खायमाने तीन थाम बोसोराव मान खाना एने 25-30 रगला कानाय 25-30 मन आबासो तो माइसिमे ओंखाय ताबो मैखोथों थाइखोथों मैसोलै खोसोलै बोसोर रांनि राव नों अ बिसे बोसोरा मारक न एने शिपिंग न 10,000 रगले मारनाय खाय खाखलु 5,000-6,000 मारनाय ओंखाय था बुतुं था कट तो मो था मुता था कट मरो खाय मबो एमने टोटल नों लाख कायसाराव मा दामनो जत्त माने फालबोयो मानोना आसेग रगले कानाय जत्त थुमै कामसे बुमुं खावनो रे संतोष कुमार मौसम अ मानैखो नै फालामबायना नों साबुतिरावबो न खुंगो पुसिबो लेखाफोरा खलायरिबो ना खलायरिबो सारा करने तो ताबो बुसा परेनाय दङ बुरै कायसाबो इंलिश मीडियम क्लास 4 परि दङ ओंखाय जेला कायसाबो क्लास 10 पास होङै दाइबायसा अबखाय बुर्ति खायमाय अंखा रां फोरोंखायमा ओंखाय कायसाखाय कलेज पाइसगया आबो बुरै नाखा सिनोखो नै खक्तोय न खनाय माने खना खापानि दाखोताय खुक्सं बो हुगनि हापारबायना बोसा पुसिबो नखुं पुसिबो बोसा इंलिश मीडियम परिबो ब्लै हामबाय दिनै दारानो जों प्राउड फिल खायो बहायगाय लाख कायसानि सेपनो गोबां बो मैखोथों थाइखोथों न रां माननाय जत फालै एफोर माइ दाबो 25-30 मन बिनि गारिङो जों थांनाय खोरोंलायाना